J'ai voulu vivre comme dans La La Land. J'ai dansé dans la rue en chantant City of Stars. City of stars. Sauf que c'était devant mon Monoprix et que j'ai juste eu droit à un type qui m'a dit « Ferme ta gueule !» Aujourd'hui, j'ai regardé pour toi La La Land, le film de Damien Chazelle qui a transformé Los Angeles en karaoké géant et qui a failli voler l'Oscar du meilleur film à Moonlight, avant de se prendre le plus grand malaise en direct de l'histoire des Oscars. Alors si t'as pas la rêve, c'est qu'en fait, ils ont annoncé meilleur film La La Land, et puis quelques minutes plus tard, ils ont dit qu'ils s'étaient trompés et que c'était Moonlight. Gênance ultime. For Best Picture. You're impossible. Come on. La La Land. My family, maman, papa, Jeff, Homage, vous adore. Matt Pluff, you kicked this off. And Damien Chazelle, we're standing on your shoulders. Guys, I'm sorry. No, there's a mistake. Moonlight, you guys won Best Picture. Moonlight won. This is not a joke. Moonlight has won Best Picture. Moonlight, Best Picture. Alors un petit pitch. Sans spoiler, ceci n'est pas une collaboration commerciale. Mia, une actrice en galère, croise Sébastien, un pianiste de jazz obsédé par son art. Entre auditions ratées, bar miteux, rêves brisés et coup de foudre, ils tombent amoureux et tentent de concilier passion amoureuse et ambition professionnelle. Le film dure 2h08, il est réalisé par Damien Chazelle à qui l'on doit déjà Whiplash dont on va parler bientôt. C'est une comédie musicale qui rend hommage à Hollywood, au jazz, aux grands classiques, tout en parlant de rêve et de sacrifice. Damien Chazelle filme La La Land comme une lettre d'amour au cinéma. Dès la scène d'ouverture, le fameux bouchon d'autoroute qui se transforme en flash mob, on sait qu'on est dans quelque chose de bigger than life. La mise en scène multiplie les plans séquences, les mouvements de caméra élégants, les couleurs saturées. Los Angeles devient un décor de carte postale, un rêve éveillé. Le travail de lumière est superbe, des bleus électriques, des jaunes éclatants, des rouges passion. Chaque scène est une peinture vivante. La musique de Justin Hurwitz alterne entre chansons pop jazz entraînantes et thèmes mélancoliques. Et oui, c'est là que je décroche un peu moi. Parce que moi j'adore le cinéma, mais les gens qui se mettent à chanter leurs problèmes au lieu d'appeler un psy, j'ai du mal quoi. Salut Jacques Demy. Ryan Gosling, en Sébastien, est parfait, musicien obsessionnel entre charme et arrogance. Gosling n'est pas un chanteur incroyable, mais c'est justement ça qui rend son personnage crédible. Emma Stone, Mia, magnifique, elle apporte de la fragilité, de l'humour et une intensité émotionnelle. Sa chanson Auditions, The Foods We Dream, est un moment suspendu. Ensemble, ils ont une alchimie rare, maladroite, tendre, émouvante. Les personnages secondaires sont peu marquants, mais ce n'est pas le sujet. L'histoire est centrée sur ces deux personnages et leurs rêves. La La Land arrive en 2016, à une époque où la comédie musicale n'est plus vraiment un genre dominant. Chazelle ressuscite le style des années 50, Un Américain à Paris, Chantons sous la pluie, mais avec une touche moderne, plus mélancolique. Le film a cartonné plus de 400 millions de dollars au box-office, 6 Oscars, et surtout ce moment historique où il a été annoncé par erreur comme meilleur film avant que Moonlight ne rafle la mise. La La Land est devenu un symbole. Certains y voient un chef-d'œuvre, d'autres un film kitsch, trop mielleux. Choisis. Alors, est-ce que c'est parfait? Est-ce que c'est... Non! Si tu n'aimes pas les comédies musicales comme Bibi, La La Land est une comédie musicale. Des chansons qui interrompent l'intrigue, des numéros chorégraphiés parfois trop longs. Et puis, soyons honnêtes, Chazelle adore le jazz, mais il a parfois la subtilité d'un prof de musique qui te force à écouter du Coltrane en boucle. Salut François Poitou. Malgré cela, le film a une sincérité et une mélancolie qui touche. Le dernier... Putain, ta gueule la machine là. Putain, machine à laver de merde. Ouais, t'as fini, c'est bien. Super, j'ai pas fini moi. Malgré cela, le film a une sincérité et une mélancolie qui touchent. Le dernier montage parallèle, Deux vies possibles, Un amour perdu, est un des plus beaux moments du cinéma de la décennie.
La La Land est une déclaration d'amour au cinéma, au rêve, à l'art. Même si tu détestes les comédies musicales, comme moi, tu peux être emporté par sa beauté visuelle, son émotion, sa mélancolie. Alors si tu as vu et que tu as aimé La La Land, va voir Whiplash, du même Damien Chazelle pour l'obsession musicale et la brutalité émotionnelle, Moulin Rouge de Baz Luhrmann pour le mélange d'excès et de mélancolie, Un Américain à Paris, Minnelli, la référence assumée, The Artist, Michel Hazanavicius, autre hommage au cinéma classique. Voilà, tu sais maintenant que La La Land est le film qui peut te faire croire que tu aimes les comédies musicales avant de réaliser que non, toujours pas. Abonne-toi, lâche un like et dis-moi en commentaire, tu es plutôt team jazz mélancolique ou team change de station, ça me gonfle. Redédicace François Poitou. En attendant, moi j'ai voulu draguer comme Ryan Gosling dans La La Land. Résultat, j'ai juste fini par jouer au clair de la lune sur mon vieux piano. Et pour ne pas vous laisser tout seul au milieu du guet, François Poitou, c'est juste un de mes meilleurs amis qui est un musicien de jazz. Allez voir sur internet, c'est vachement bien. We dissect the profound. Lights, camera, we the best around.